Tuan-tuan dan puan sekalian, itulah asas ya. Asas makna hikmah ini. An-nuru lahul kasbu wal basiratu lahal hikamu atau hukmu wal qalbu lahul iqbal wal idbar. Sebenarnya hikmah ini ada kaitannya dengan 3 hikmah yang sebelumnya. Sebelumnya Ibn Atillah ada menyebutkan begini, aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Kemudian diikuti aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min rikil asar. Kemudian akhir sekali aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Ketiga-tiga hikmah sebelum hikmah yang saya bacakan pada malam ini menjelaskan tentang cahaya yang khusus yang Allah limpahkan ke dalam ruang hati. Yang pertama dinamakan warid intibah atau nur intibah. Warid intibah atau nur intibah ini bila Allah limpahkan ke dalam hati kita ini mula hidup, mula sedar, mula jaga daripada lalainya, daripada matinya. Sebab itu beliau menyebutkan aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Allah limpahkan, Allah waridkan cahaya intibah, nur intibah, warid intibah ke dalam ruang hati anda, supaya hati anda merasa wujudnya hubungan diri anda dengan Tuhan anda Allah Subhanahu wa taala. Bila kita dikurniakan oleh Allah nur intibah ni tuan-tuan, hati kita yang lalai sedar, kalau mati hidup, lalu hati kita tu merasa adanya hubungan wujud diri kita, zahir batin kita dengan Allah yang selama ni kita tak pernah rasa. Sebab itulah ini nur khusus. Mungkin tuan-tuan ingin tanya, macam mana nak dapat kurnia daripada Allah cahaya ini? Belajar tasawuf. Bila dah belajar tasawuf, belajar ilmu tarekat, berzikir, itulah langkah yang yang perlu kita buat. Langkah pertama yang perlu kita buat. Kalau dengar tasawuf pun tak mau, apatah lagi kalau dengar tasawuf pun kata tasawuf ni tak ada, sudah mempunyai anggapan tasawuf ni tak ada. Orang yang menolak tasawuf ni tuan-tuan dapat tarbiyah daripada ustaz-ustaz yang tak nak belajar tasawuf. Dalam Islam tak ada tasawuf. Hari-hari kita tarbiyah, tasawuf ni tak ada. Mana ada tasawuf? Hari-hari kita ditarbiyah oleh ustaz-ustaz macam ni. Kita pun terikut-ikutlah. Jadi murid mesti ikut cakap guru. Nak tahu tasawuf itu ada tak ada, mestilah kita mendengar daripada mereka yang belajar beramal dengan tasawuf, yang selalu kita kata pakarnya, orang alimnya. Kita nak tahu ilmu tasawuf, kita belajar pada orang yang tak pernah belajar, yang benci tasawuf. Sampai mati kita tak tahu. Sampai mati tuan-tuan, besok di akhirat Allah menyesal aku belajar dengan ustaz tu. Apa dah sampai akhirat. Senang saja tuan-tuan, tasawuf ini ada ke tidak? Aqimi solah li zikri. Dirikanlah semayang untuk ingat aku. Semayang itu fiqh, ingat Allah itu dalam semayang mesti kita pelajari dalam ilmu tasawuf.
tak belajar tasawuf, kita nak khusyuk dalam sembahyang, orang tak belajar tasawuf ni, ingatkan maknanya. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah sampai waladhdallin. Kalau kita belajar ilmu tasawuf, khusyuk bukan macam tu. Ada kaedahnya. Puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nak belajar bab puasa itu fiqh. Nak untuk mencapai sifat takwa menerusi puasa, itu belajar tasawuf. Dia tak belajar tasawuf, asal buat je lah. Tak jadi tuan-tuan. Tawaf, ambil kursus tawaf, nak pergi haji, tak cukup yang disediakan, panggil ustaz lagi, hafal doa-doa. Betul lah, buat 7 kali keliling, tawaf saja. Tapi apa makna tawaf, apa tujuan tawaf, tak tahu. Macam mana supaya dapat hakikat tawaf sebenar, tak tahu. Nak tahu, kena belajar ilmu tasawuf. Baik juga tuan-tuan, saya naik haji tahun 82, bulan 8, bulan 9 ni. Akhir bulan 8, balik awal bulan 2, 2010 saya balik, tahun 82. Saya dah belajar ilmu tasawuf, ilmu tarekat ni lebih kurang dalam setahun. Tahulah juga asas-asasnya, macam mana nak tawaf, apa tujuan tawaf tu, apa tujuan kita wukuf berada di apa itu, di padang Arafah tu. Kalau tidak, tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita balik semula ya. Tadi kata Ibn Attallah, tadi yang pertama nur intibah. Kalau kita belajar ilmu tasawuf, ilmu tarekat, memang jelas benda ni ada ya. Bila kita dikurniakan oleh nur intibah tuan-tuan, hati kita ni akan dihidupkan oleh Allah, dibangunkan, disedarkan. Kita terasa wujudnya hubungan antara kita dengan wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita pada masa itu, kalau kita ni orang keras hati, tak pernah menangis, ya. Saya ni memang tak pernah menangis. Kata mak saya, lahir pun tak menangis. Macam mana pun keras hati seseorang tak pernah menangis, bila dikurniakan oleh nur yang pertama ni, macam mana pun dia akan menangis. Menangis pasal apa? Dia rasa bersalah, dia rasa taksir, cuai. Hubungan dia dengan Allah yang begitu erat, ya, yang tak pernah berpisah, tak sedar. Umur dah 50-60 tahun, ya. Mestilah bercampur-campur lah, daripada rasa apa itu, rasa menyesal, rasa berdosa, rasa bersyukur, akan menangis. Hidupkan hati. Tapi itu tadi, dengan apa? Mulailah belajar tasawuf. Bila belajar tasawuf, ambillah mana-mana tarekat, insya-Allah. Nanti satu masa, insya-Allah, biasanya Allah hidupkan hati dengan perkara yang sudah difardukan. Antaranya dengan apa? Dengan zikir la ilaha illallah. Kehebatan la ilaha illallah ni tuan-tuan disebut oleh Allah dalam ayat 24-25 surah Ibrahim. Tapi kita baca, kita tak ambil hal pun. Hebat tu. Kalau kita tahu kehebatannya, kita akan cari orang yang boleh mengajar la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa daraballahu kalimatan thayyibatan ka syajaratin thayyibatin
asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukuluha kulla hinin biidni rabbiha yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadzakkarun. Mengapakah kamu wahai manusia tidak memikirkan sebenar-benar pikiran bagaimana Allah Ta'ala memberi contoh teladan satu kalimah thayyibah. Makna kalimatan thayyibatan tu satu kali sebut la ilaha illallah, sekali sebut je, bukan banyak kali, sekali sebut je la ilaha illallah. Kasajaratin thayyibatin, seperti sepohon pokok yang hebat. Siapa hebat? Asluha sabitun, pokok ini akarnya teguh di bumi, wa far'uha fis sama, dahannya di langit. Tuan-tuan tak pernah pun tertarik hati dengan contoh ni. Cuba bayangkan tuan-tuan, la ilaha illallah itu dibayangkan oleh Allah seperti pokok yang sangat ajaib, akarnya di bumi, dahannya di langit. Rupanya betul lah cerita apa awang kenit, panjat apa tu, panjat pokok apa, pokok kacang ni. Dalam Quran ada. Kemudian apa hikmah pokok ini? Tu'ti ukuluha kullahinin, pokok ini memberi buah sepanjang masa biidni rabbih, dengan izin Allah. Maknanya bila kita sebut la ilaha illallah, ada berbagai hikmah zahir dan batin kita dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa tujuan akhir? Yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadzakkarun. Demikianlah Allah memberi contoh kehebatan kalimat thayyibah bila disebut, mudah-mudahan manusia yang menyebutnya dapat tazakkur. Mudah-mudahan manusia yang menyebut la ilaha illallah tadi dapat tazakkur. Tazakkur itulah tadi yang saya sebut. Allah hidupkan hati dia, lalu dia terasa adanya hubungan yang sangat jelas antara dirinya dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Itulah tazakkur. Itulah tazakkur tuan-tuan. Allah Taala terangkan dengan jelas.